Os orzamentos de Vilagarcía para este 2022 roldan os 31 millóns e medio de euros, pero non convencen ao colectivo veciñal da Fonte da Coca. A asociación denuncia que as contas municipais volven pasar por alto vellas reivindicacións do barrio. Para seren escoitados e co obxectivo de que o goberno local atenda as súas peticións, veñen de presentar un escrito no rexistro do concello no que solicitan distintas medidas. Unha das principais, o reasfaltado de Rodrigo de Mendoza, unha avenida chea de fochancas na que hai 2 décadas que non se mellora o firme. Lleva 20 años y hay auténticos socavones, y eso lo sabe perfectamente el ayuntamiento, que de vez en cuando viene a bachear. Pero bueno, ya no es la solución el bacheo, es decir, ya que ha asfaltado la mitad de la mitad de la carretera, de la avenida, por el tema de las ciclovías, oye, asfalta el resto. Pero aínda que as ciclovías non acaban de convencer, creen que o lóxico tería sido asfaltar todo cando se instalaron por esta avenida. Tamén relacionado coa bicicleta, o circuito que construíron na zona. Creen que está infrautilizado e reclaman actividades para el. Haz las cosas bien, consigna un presupuesto, ponlo bastante bien y haz competiciones, que es bueno también para los de García que haya competiciones. Nese escrito presentado no Concello tamén reclama melloras no Parque da Coca, unha petición que xa vén de vello. Vemos que se está haciendo obras en otros parques de Villagarcía que sí son necesarios, yo no le quito la razón, que se esté invirtiendo dinero en otros parques, pero también nosotros, los que vivimos en Rodrigo Mendoza, La Florida, la Avenida de las Carolinas, tenemos un parque espectacular que necesita una reforma integral. Es decir, llevamos 4 años con el mismo cuento, es decir, invierte dinero en nuestros barrios. Ademais, propoñen máis farois na rúa Bubela e tamén a iluminación dos dous grandes monumentos que teñen na zona. Tenemos dos monumentos, la Puerta de Luz Salgado y el tema de las manos. Tú entras en Villagarcía, no tienen iluminación. Cualquier ayuntamiento, cualquier pueblo, cualquier villa, con todos mis respetos, por cierto, pues tienen iluminados sus monumentos. No colectivo agardan que o goberno local teña vontade política e atenda estas peticións. Unhas propostas, insisten, razonables e que non supoñen un gran esforzo para as arcas municipais.